Agartala Fire Service Office bus kango yango hongke BJP rok kesaro police nai mothang rok kasulaijak yango hongke Tripura motha rok nasilalai nahalaijak choporok laina nai tongo rekai tonglaio trek gana tamoja ninglaino kirma singsa party mung ongoi mano saimanya tamja ninglaino kirma singsa nasiklaijak obo haike no nasilalai kebo kom tonglaya nungbo tola tongya angbo saka tongya haike jotono pailai tonglaikha bahaike walai mungno rotogoi man phatsa walai ban obo haike kirma singsa nasiklalai yango BJP political party kwbangma phaisok paijak kwcharo police nai mothang rok nasinglajak borokno riklailaijak yango tonilaya obo hai kebeng mung obo hai party mung tamoja ninglaino yango Tripura mothani takuk songo borok kutulya nasiklaino tonglaio phaidi haike sokorom laijak jotono tong kwchang ni halok boi de mano tubu de mano saimana liya tini obo haike nogo phirogoi thanglai manlaino jorano simi nasingi tongma huma hai